Hai guys, ketemu lagi bersama gua Yedija. Pada video kali ini aku mau sharing ke kalian. Jadi ini masalah yang aku temuin baru aja dan ini perihal audio. Jadi kalau kalian misalkan punya audio yang nggak clear atau kalian memiliki masalah yang sama, coba kalian lihat di video aku satu ini ya. Nah, jadi sebelum mulai video ini, kalian jangan lupa like dan subscribe dulu channel aku. Dan nanti kalau memang videonya bagus atau berguna, kalian bisa bagiin ke teman-teman kalian. Dan selamat menyaksikan. Ini masalah yang aku alami dan gimana sih sebenarnya pengaruhnya kelistrikan yang jelek terhadap audio kamera kalian. Nah, aku mau coba kasih demonya. Coba kalian lihat yang satu ini. Ini aku pakai mic condenser merek Boya. Di sini kalian lihat settingannya normal semua, on. Terus ini aku sambungin pakai kabel. Ini kalian lihat sambung masuk ke kamera aku. Nah, ini aku coba record. Nah, ini adalah hasil perekamannya. Di sini sengaja aku agak gedein suaranya. Jadi coba kalau aku diam itu noise-nya seperti ini. Nah, mungkin noise-nya agak parah juga. Ini aku sengaja gedein soalnya. Terus, nah ini kamera ini aku sambungin ke LCD. Di sini kalian bisa lihat ini belum nyala karena aku nggak pasang baterainya di sini. Terus ini aku juga lagi ngerekam, kalian bisa lihat di sini noise-nya seperti ini dan aku akan bandingin. Jadi untuk monitor ini itu bisa dicolok ke listrik untuk menyalakan monitornya. Ini adalah adapternya dan di sini adalah stekerku. Nah, di sini aku mau kasih lihat ke kalian efeknya ketika aku colokin ke sini karena ground di tempat studio aku ini kurang bagus. Kalian akan lihat hasilnya ke audio. Kalian lihat, ini aku colokin, nanti kalian dengar ya. Kedengaran nggak? Sekali lagi. Nah, ini aku udah colokin di sini. Tuh kalian lihat untuk audiometernya. Coba aku diem, kalian lihat dia noise-nya parah. Nah, itulah pembacaan noise-nya. Jadi kalau kalian lihat di sini listrik yang ada di sini itu menyalurkan melalui kabel ini ke LCD. Lalu dari LCD ini nyambung ke HDMI in ke sini. Jadi kalau kalian lihat ini di sini aku nyalain. Tuh, di sini udah bisa nyala. Oke, nah tuh udah nyambung untuk HDMI-nya. Dan ini kalau misalkan aku cabut di sini HDMI-nya, berarti kan tidak ada hubungan antara kamera ini dengan listrik. Jadi harusnya nggak ada masalah. Coba sebentar. Tuh, sebentar ya guys. Ah, tuh, ini aku udah cabut. Tuh kan tidak ada noise yang masuk lagi. Coba aku pasang lagi. Tuh, langsung kedengeran ketika aku colokin. Nah, tuh kan. Coba di sini aku nyalain. Nah, ini nggak bisa nyala karena HDMI-nya di sini. Kalian bisa lihat. Ketika aku mau megang kamera ini, noise-nya pasti akan langsung berkurang guys. Aku nggak tahu kenapa, tapi coba kalian lihat. Aku pegang kameranya. Coba kalian dengerin noise-nya ya. Ini aku pegang kameranya dan aku lepas. Ketika aku lepas, suara noise-nya akan lebih parah daripada aku pegang. Nah guys, itu tadi adalah sedikit sharing-sharing dari aku. Dan aku juga nggak tahu secara pasti sih kesimpulannya kenapa. Tapi
Aku sendiri sebenarnya pernah mendengar dari teman dulu yang dia memang anak audio gitu dan dia biasa mengurusi live streaming. Kalau biasanya dia lagi live atau dia lagi online gitu, misalkan untuk audionya dia itu nggak mau menggunakan power source yang sama dengan power source yang digunakan oleh misalkan lampu atau gedung seperti itu. Temen aku itu lebih prefer dengan genset sendiri, dan kalau aku denger-denger ya dari dia itu karena efek yang tadi dihasilkan itu guys. Tadi mungkin aku nggak tahu karena aku bukan orang audio, tapi mungkin itu adalah frekuensi yang dihasilkan oleh aliran listrik aku, atau ya efek yang dihasilkan karena ground di tempat aku itu jelek. Dan tadi aku juga sedikit menemukan keanehan kan waktu aku pegang kamera aku itu langsung noise-nya berkurang gitu. Kenapa? Kemungkinan nih kalau aku salah, correct me if I'm wrong ya. Tapi kemungkinan karena aku sendiri kan aku nggak pakai sepatu, jadi aku menginjak tanah. Jadi mungkin aku membantu mengalirkan listrik yang ada pada kamera aku untuk masuk ke ground sehingga uh, noise-nya juga jadi lebih baik seperti itu. Jadi itu juga alasan kenapa kalian harus mengecek bagian listrik kalian kalau suaranya nggak bagus, dan kalau lebih bagus lagi kalian punya ground untuk listrik kalian sehingga suaranya itu bisa lebih jernih. Seperti itu guys. Dan semoga informasi ini bermanfaat. Kita bertemu di lain kesempatan. Dadah.